To. To, kardom ho. Karbi Anglong a-channel kelang rat atum do-an aphan sitame neli kardom chipilo. Lasi neli men ke Longsing Rongpi. Lapen arpu ke longri along ke Amlarong Habe Riso. Lapen dak Karbi Kurpho along abang ke nelitum ke bidisar lo. Lasi labangso nelitum keklem pon Karbi Kurpho pen keklem pon la Rongtor Thekar Kiti puke. Mane halabangso pirthe nangkajormo ahut klong athak si suwa suti pu pekro tor apot. Lasi laso aklong adan pinangkok. Lasi labangso Rongtor Thekar Chiti tete ke ilitum Karbi akhei atum ke arnam along pen aso akak un-e. Bang sarsar kachethan ke, kethe keding le chota chona, sar le chota chona. Lapuson si arnam pen bang suwa suti pensi kethe le man bang seta pudu porpor le lapuson si chethan. Lasi labangso abang nelitum non dak bi ponlo, atumi arni tarik 1 kecheng arni pensi klem ponlo, Noksong tin along ta. Lasi labangso Rongtor Thekar Kiti nangkok abang ke haladak langroi si paphrangji, langroi along, longchok along dampo. Halabangso ahut anke hala lahar along abang pupo, nang nangchok longle, nang suwa dokok vangri. Pu lasi ako choningri dunthupo. To, mo neso, neso suwa akaklo pulo tangte bang aphi aphu atum dak adan ali nangpipilo na. Pupo lasi pi chok longle. Ako aroi along kejuji aphan. Aroi abang pupo, hakiri chu hakori chu atum pupo. Nang dak langroi lang chiju longle. Suwa dokok pupo. Lasi halaso, hala asuwa kedo arloso abang chethak dunpo. Mo neso ta suwa akaklo pute abang aphi aphu do apot. Mo aphi aphu adan nangpajipi na. Halaso adan pinangpo. Pidetlo pulo tangte lasi dak hem vangpo. Si ha Nokseng alongsi la klong adan abang pipo. Si pinso pulo tangte wall jon, arloso pulo te wall pi jon. Lapen hala suwa pekak ik, laso ahut abang ke la mir phe-e helo tulhi lo. Tulhi ason lo, lapen sarsi ipo. Si mir phe-e arloso ke kok pho, pinso ke kok throk. Halabangso rot den metik si ke ilitum Karbi akhei atum ke, kethe man non keding man non seta asuwa akak ke la. Pu, arnam dengde la, pu ason. Suwa ron kok apotsi, ilitum Karbi akhei atum ke klem pon nangkok. Si Rongtor Kiti aphuthak abang ke la-an si neli ta pachini thek chot, kardom.